Эх, так, ёма, менің охранниктарым бәрі өшерде тұрмай, ема. Все, жігіттер, охранять ет, травердер, қаз мен барып, қоран көріп қайтайын, қора нормальны ма, нормальны емес па? Я себе барды ар жақты қарап қайт, ема. Так, уже, блин, күн батыватыр, опасяуа, вообще страшно опасяуа, потому что бізде қазы ұрлар деген көбейуатыр дейді ғой, ема. Так. Э, бізде, айтпақшыдай, ем, ну, чё за узнал? Да, ну, гүлбану, бізге не тал, жаңына қыз кеген бе не? Э, салмас па? Не дейді, жігітім бар дей ма? Келе бер. Не, полицей шақырам дей ма анау? Эй, әкең красавчик баласы! Эй, мынау, ойбай, ойбай, мынау кім мынау, э? Саламал, ой, ай. Э, қалай сендері? Джек. Касой? Касой, Джек? Майкл? Э, брат, Джонни. Ау. Э, короче, бізде бір мощный тема болып тұр да мына жерде. Мына Майклдың үйіне барып тығылыспа, ойнайын деп тұр. Ты с нами, братуха. Э, с нами болғанда. Э, жастарың қаншада сендердің тығылыспа ойнайтын жындысыңдар ма, э? Джонни, басыңды ауырып қажет жоқ қой, как положено үйді беріп тұрмын ғой, сондықтан бізбен бірге жүрсеш тығылыспа ойнайық, кәні көрексең кішкене қап қарасың ғой, қараңғы батып бара жатыр, сен может жеңетін шығарсың, давай. Адам типа прикол ұстадың ғой, адам ба, сен типа, э? Аха, прикол, прикол, прикол. Прикол ұстадың ба, сен сол. Ладно, тимей қалды. Ладно. Э, не прикол, қайықта ол, не тығылыспа ойнайды. Майклдың үйінде? Майкл қайықта? Майкл. Чего там? Майкл, шықсай. Чего там? Бізге үйінде, кәдімгідей, үйінде ешкім жоқ па не? Как положено, бәрі кетіп қой ма, әйелін бала шағын ба, тут сағы жүргенсің ғой. Майклдың үйі деген білесің ба, дворец қой, емой, тығылатын жер деген валым ғой просто. Менің үй жағым көріндер ма, сендер қарасы, емой, вот тығылатын жер деген ма. Сенікі мынау ауыл ғой, емой. Тоқташ, Джонни, чота сен бар ғой, әлде сен қорқып тұрсың ба, ұтылып қалам деп па? Жоқ, е. Давай, жігіт болсам, бізбен бірге тығылыспа ойна кеттің ендеше. Жарайды, короче, ладно, все. Все, короче, қорқып отқан жоқпын, кеттік, ладно. Алдына мен отырам, сразу айтып қойын сендерге. Ал кеттік, жарыс деп, он тут ее крыны бабай. Тығылатын болсақ, давай тығылып қайтайық тезірек, ема, ондай болатын болса. Азанға дейін келу керек, біз қазір қараңғы батып жатыр, маған азанда жұмыс, короче. Мынау кешігіп қала, әдемі болып тұр екен, шыны керек. Қалай ойлайсыңдар, жалпы қазір жеңіс тығылыспақ кезінде кім ұтады? Негізі бар ғой, енді бар ғой. Мен ұтатын сияқтымын ғой, конечно, енді айтпай ақ қояйын, білетін шығарсыңдар өздерің енді. Иә, сен қорқақсың ғой, любой жерден қашып кете саласың ғой. Да, жесің. Былай тоқтаңдар қазір, ассалаумағалейкум ағайындар, қалайсыңдар, сіздермен бірге мен Эдди Форбс. Бүгін мен Джоннинің рөлін сомдап отырмын, өзің көргендей, және мен жәнінде бүгін Коди Плей, Аман және де Джамбо. Амандасып қойыңдар ағайындар. Ассалаумағалейкум, құрметті көрермендер. Ассалаумағалейкум, Джеки. Чотам, қалайсыңдар жігіттер? Иә, өздерің көргендей, біз төртеуміз арнайы сен үшін жиналып жатырық, керемет контент жасау үшін. И біз, короче, не түсіремін, ағайындарға бір видео шығару керек деп, короче, бүгін давай тығылыспақ Майклдың үйінде түсіреміз деп шештік. Сол себепті біз қазір Майклдың үйінде келіп тұрық, пипылдатсаң, сәл жақындасаң ашады, ё-майо. Давай, родной. О, ән ашылып жатыр, все. Так, родной. Қазір біз үйдің ішіне кіреміз, одан кейін сулифаж жасаймыз. Сулифаж жасағаннан кейін, короче, кім қуалайтын, кім іздейтінін белгілі болады, иә. Так, чё там, ағайындар, қараңғы болып кетті кәдімгідей, ема, қорқынышты, прям қорқынышты болып жүр ғой кәдімгідей. Қызық қой негізінде. Конечно, қызық, ема. Давай. Общем, ағайындар, мен бүгін деген енді менің әйелім, бала-шағам бәрі демалысқа кетіп қалды, сондықтан деген бүгінгі күнді бірі естен кетпейтіндей өткізе аламыз. Сондықтан менің осындай енді қаншама қымбат тұратын үлкен үйінде тығылмаш ойнайық кәдімгідей, тығылыспақ ойнайық. Дайынсыңдар ма? Эй, все, короче, давай, кет, кричи, ема, былай түші, халдингте не бар, жидін, ема, сразу көрікпай дейді, ема, тамақ анау мынау бар ма, ема? Тамақ бар ма, ема, Майкл? Так. Не бар, сетін алма бар ма, нәжі өте. Ема, халдингтер құлта кетті ба, еле, ема, Майкл, чортсың ба, Майкл, ема. Ема, арықтау керек. Арықтау керек. Е, маған, короче, виски, ой, на виски, ой, на данын гүлбан, пайыр, не могу, алқаш дай, ема. Так, бізге. Бірінші үйді бір айлы көріп алмай қоямыз, давай бірінші көрмей, сразу онда іздестіре берейік. Правила, мен правилам бойынша ойнаймыз, короче, ағайындар, ема, короче, отырыңдар, кеттік, отырсаңдаршы. Давай, да, отырайық, как положено, отырайық. Ладно, тұрып тұра беріңдерші, ема, әр столдың жанына келіп тұрсаңдаршы сендер, ема, артырсай кішкене, Майкл. Е, ой, ақай емес, столдың артына тұрсаңшы, анау столдың артына. Стол, міне. Стульчик деген, неге білесің ғой? Ал, короче, ағайындар, короче, мынандай тема, короче. Е, мынау шөп бәле болды ғой, мешет бермеймін, қайта түрлі жоқ. Короче, ағайындар, қазір чатқа бәріміз сулифаж ойнаймыз. Камень, ножницы, бумага болады, соны үшеуін біреуін жазамыз. Одновременно только, ағайындар, кім отар, сол, короче, жеңеді да, кім отылады, то есть, кім отылады, сол іздейді.
Ағайындар, келісіндер конкретно. Любойларын айрам, любого тени тезіңіз бай. Сулифадан бірінші орын, батяларын мен ұғар үші. Түсініктім а сендерін? Давай кетті, жазамыз бірге. Мен жазып қойдың, короче, чаттыққа жібереміз. Бірден ішкейін, болдырмы сендер? Давай, давай. Давай, мен отам сразу айтайын. Давай кеттік, бір, екі, үш. Базар жоғы. Йома, мен қағаз жаздым ба не? Йома, базар жоқ сендер. Шуын бірдей қайш. Сендер, сендер сговорились, да, йома? Болмайды ғой ноу, еманы. Так, ладно, ондай болатын болса, онда сендер бар тұғылдар. Мен наяқтан. Қанша қайын санау көрек айпақшы? Жүзге дейін санайым ба? Ладно, жүзге дейін санайым да. Жүзге дейін тұғылма үлгірмегендер, короче, өздерің білесіндер. Ал, кеттік ал. Бір, екі, үш, төрт, бес, алты, жеті, сегіз, 99, 100. Короче, мен іздеуге кеттім, кім тығылып үлгерген жоқ, ренжімендер, короче, сразуға брейкеуін ұстап алайық, так, мынаяқты көрейік, мынау гараж ғой. Ух, ема, гаражда. Да, ну, Гүлбануна, Майклдың көлігі ма не? А? Ема, базар жоқ, мынау Майклдың көлігі ғой, е-мое. Базар жоқ, базар жоқ, Майклдан сұрау керек, одан кейін мынау үстіндегі пулемет мен көлік не істейсің сен деп маған бере сал деп. Ладно, так, қазір мынау кім, еман әйелі ма Майклдың? Базар жоқ, е-мое, әйелін қатты жақсы көреді екен. Так, төбесін көріп қайтайық. Ох, е-мое, үйлер натуре дәу екен, е-мое, кәдімгі. Так, ең бірінші қызының комнатасын көрейік. Кім бар? Что-то ешкім жоқ сияқты мына жерде. Так, походу дело жерде ешкім жоқ. Мен тұрмын ғой, пақшы, нормально тұрма. Опять тұрым көрмей тұр ғой мен. Тұрым что-то слишком серьезный болып тұр ғой. Ладно. Так. Давай баласын комнатасын көрейік қазір. Баласын комнатасын көрейік. Ал, так, шықсаңдаршы, ема, по-любому ұсталасыңдар ғой, біліп отырсыңдар ғой. Так, төсектің астын көреміз ба? Төсектің астын көрудің қажеті жоқ сияқты. Так, ладно, так, мына жердің бәрі нормально, чисто. Так, мынау не крик па, түсінбей қалдық қой, ема, қорқынышты, блин, постерлары бар екен. Так, мына жерде кім бар, мына жерде? Мына жерде мынау Майклдың өзінің комнатасы. Майкл жүрген шығар осы жерде, по-любому. Төсегі қайда, мына төсегін көшіріп кеткен ба, не істеген, ема? Базар жоқ, із қалып кетті, арты кір болған ба, немене, кілемнің астының бәрі кір-кір ғой, ема, төсектің. Базар жоғы. Так, мына жақта да әйелінің портреті тұр ғой, мынаның, мыналардың бәрі қай жаққа кетіп қалған, ема? Ашыла ма, ашылмай ма? Ашылмай деген. Так, мынаны ішін көрейік ал. Гардероб па, гардероб. Гардероб та гар... О, ашылмайды екен мынау. Обе, мына жақта ешкім жоқ. Мыналардың бәрі қай жақта, ема, үш комнатада жоқ қой. Бәрі дала толып қалған ба сонда, емана, базар жоқ. Так, қазір тауып аламыз, пальм... Ух. Ух. Көріндір ме? Көріндір ме? Так. Кім бар бұл жерде? Чё за фигня болды мынау қазір? Ай, базар жоқ, ема. Өзінің өз есігі ашылып жабылып жүр ма, түсінбей қалдық та ғой, ема. Да, ну Гүлбану, ема, мына есік чё-то опася ма, бірдеңке ғой, ема. Так, чё-то қорқайын дедім мен, қорқайын дедім, мына үйде чё-то призрактер бар ма, бірдеңке ғой деме. Так, ладно. Даланы көрейік, ең құрсын бәрі, ема. Походу дело, мен бір екеуін білемін қай жақта екенін. Так, бассейн іштерін ақтарып көру керек қой, по-любому бар ғой. Қақтысыңдар, ема, не болып кетті, ема, ешкім жоқ қой мына жерде. Қараңғы кәдімгідей, қорқынышты, ема, бассейн ішінде ешкім жоқ, точно. Так. Хорошо. По-любому ұсталынасыңдар ғой қазір, по-любому бар ғой ағайындар. Ох, ема, біреу бар ма деп түсінбей қалдың ғой, ема, кустың арасында. Мына жерде бар. Джонни, қайдасың? Мыналар издеватсы деп еді ғой маған. Чупапи муняню. Өзің чупапи муняню, түсіндің ба? Так, Джонни, чёрт. Любого тени... Сразу тауып аласың ғой, ема. Шығы, ема. Ема, сен кәдімгідей ақылдымды ойладың ғой деймін. Майкл, ема. Әне, бұл қоғам ғой, былайша сен мына жақтан шықса көрмей қалсын деп. Бәсе, чё-то көлік дұрыс емес тұр ғой деп қоямын, ема. Қара қойып ішінде отыр ғой, ема. Так, все, кімді Майклды ұстадық, ема, базар жоқ. Ана, балкон тексере салайық, балкон бар еді ғой сенде, е. Так, жүр маған енді көмектесесіз деп тауып, ема. Бірақ базар жоқ, тығылмапсың, базар жоқ, ема. Әңгіме жоқ, шарты деді кезіңе, жоқ, шарты деді кезіңе. Кім ба, ана Коди Плеймен, кім ба, Джамбо ма? Я, Коди Плеймен, Джамбо, яғни қазір Касоймен, одан кейін барып Джектің ролін сомдап атқан жігіттер, соларды іздеп тауып алсақ енді, одан кейін ойын бітеді, мен тығылатын боламын уже. Так, жігіттер, қалай кетам, кім Майклдың тығылған жері ұнады ма сендерге? Обязательно лайк тастап кетіңдер, және комментарий жазып кетіңдер. Сендер болсыңдар, қайқы тығылатын едіңдер, сонда жазып кетіңдер, маған өте-өте қызық, родной. Сол себепті күтем, комментарий жазыңдар, лайк туралы, обязательно.
обязательно ұмытпаңдар, родной. Егер де саған осындай контент ұнайтын болса, мен саған арнайы сен үшін көп-көп осындай видео түсіретін болам. Че там мен біреу таптым ба? Ах, е! Не онлайн. Біреу табасың ғой. Қақта, қақта. Сен аға жабыстыра бер, жаңағыдай жабы жабыстыра берші, қай көресің едеба. Қақта е? Гаражын артына. Жа, көрмей өтіп кете салғандың жаңа. А, қош, мен бағын ондай қа светит етті ол ба, е? Ара жүргіш, таңырыш, қарапызын жағыстырғы ба. Базар жығы, қасой ұсталдың ба, е? Базар жық, базар жық. Е, енді Коди деген, табайға Коди деген, вообще ол қашқын ғыл, вообще, е, ма, Джектің ролін жалына батыр ғой. Сол себепті, Джек деген өте опасны бізде персонаж ғой, е, ма, любого тени Давай, Коди. Ол Коди дегенді мен ка по-любому там үйін ішінде емес ол, ол бар ғой, ол ана кревер шақта тұрған сәрі өзін жей бөпше. Чөті бір жоски жерге тығылып қалған секілді ғой. Е, білін, е, ма, қақты жүр, но. Е, аулан сұртына шық біткен жоқсын ба, е, Коди? Жоқ. Ай, самарай десе, қазмен сені тауып алам ғой, е, ма. Так, о, қасой. Тоқта, тоқта, е, а, білін, біз өткен еген анисет, қазмен мені тауып алам, палю. На жерді біз қараған жоқпыз ғой, на жерді, на жерді қарай, қаз, тоқта, қаз, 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 еп, оп, е, ема, қақы етіп қалды ғой, дауысы. Е, ана жақын кім ол жүрген қақы? Ох, е, ма, нығырын, нығырын. Е, ома, е. Е, не болды, шы отсың бі, не? Жасқа отырып алсың ғой, е, ма, е, Коди. Е, жігіттер, е, ма, мына жерде ішім пісіп кетті ғой, мен жуып отырып бар ғой, кішкене бір туалетке барып келдім ғой, мен туалетке баратын уақытым болды ғой. Сен базар жоқ, е, ма, ну бекесіне барып таза, е, ма, тығылатын жер тауысың да сен, иман. Е, все, короче, енді мен тығылам, короче, өздерің араларыңда қазір сулифаж жасайтындасыр, жасайтын боласыңдар, одан кейін мен тығылам, короче, сендер бізді іздеп табатын боласыңдар біреулер. Е, Джонни, давай ең соңғы тапқан адам іздейсіңші, кәдімгі бүкіл нервін ұрттық ғой, кәдімгі соңғы натуре, короче, Коди бар. Оно, Джектің ролін сонда отқан Коди, бізде қазір бізді іздейтін болады, короче. Все, давай, бізді іздейсің, дайындал. Е, уже азан болып отыр, давай, қараңғы кезде дейсіз, тықылайық, кет, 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 жүзгенің сана. Болт, болт, болт. Бір, екі. Так, мен походу дела, білесіңдер ма, қайықты қылатын болам. Мен походу дела, наяқты қылатын болам. Мен қазір, мен қатты страшно мощный тықылатын адамын ғой, ема. Так, өй. Қасой? Я үштеп жерде мен тығылып жүрмін ғой, ема, қақтысың? Басты жаға тығылып бар, емана. Мен негізі мына жерде мен тығылам ба деп келіп едім, сен алып қойын, давай, давай, басқа жақта аламын. Мен бірінші келдім ба, болды ғой, короче. Так, все, өшерге мен тығылатын болам, короче. Так, все, өшерге мен, короче, тығылатын болам. Қазір Коди келетін болса, я фук-фук айтып шықпа тез, оны қазір. Как раз наяқта сәл-сәл есікті ашып қойдық қой. Так, все, Коди не істеп отырған, сана бітті мекен? 99, 100. Ал мыналарды іздеуге кірісе берейік онда. Бірінші үйден бастайықшы мына жерде қазір енді. Мына қазір Джоннийді бар ғой, сразу тауып алсам дұрыс болатын еді. Негізі бағаны өзінше бір құтырып қояды қазір. Екі әлес болып кетті ғой, ма? Мына жерде. А, ол жабық. Жабық ғой, лашара. Ох, е, ма, есік жабылып қалды ғой, ема. Давай. Так, мына комнатада біреу бар ма екен қазір, көріксенді бар ғой. Так, мына жерде ешкім жоқ сияқты ма? Мынау төсектің астында біреу бар ма екен? Так, мына жерде ешкім жоқ ғой, деп. Эй, чё за дауыстар шығып кетті қалың жерде, түсінбедім чё-то мен. Так, мынау гардероб ашылмайды, мына жерде бір чё-то подозрительный дауыстар шығып кетті ма? Косой, егер тұставатсың ғой, сен мен косой! Қазір енді мына жерде чё-то... Мынау әйелінің комнатасынан кіріп көрейінші ма, мына жерде бар ма екен, а? Чё-то жоқ сияқты ғой мына жерде. Е, ладно, қойшы, мына жерге кірмей-ақ қойыншы, ана жерде, е-мое, тағы да труси, анау мынауға тағы қадалып қалам ғой білейінде. Е, шота мыналар вообще екінші этажда жоқ сияқты ғой білейін, е-ма. Ладно, бірінші этажға кетейін. Соны айтсам, е-мое, шынымды. Е, сен осы жерде тұра бер болды, тығылып тұра бер осы жерде, мен басқа жерге қашамыз, короче. Мақұл, айтпа, айтпа, мен егер. Айтпаймын, айтпаймын. Қақты жүр анау, е-ма. Біраз жер іздеп кеткен сияқты ғой, чё-то. Е, мына далада біреу бар ма өзі? Е-мое, мынау үйде ешкім жоқ сияқты ғой, е? Е, мынау қазір Майкл ма, анау кім еді анау, е-мое, Джонни қайда, Косой қайда, блин. Мыналардың деген чё-то жёстко тығылатын сияқты ғой, ей, е, қанша болды іздеп жүргенмін уже, до того күн шығып кетті ғой мына жерден. Мынау есік. Ой, Косой, е, Косой. Е, Косой, е, тоқта демесін. Тананы Косой тауып алды. Е, анау Майкл бар ғой, извращенец ол бар ғой. Ол по-любому білмеймін ба, әйелінің бір киімдеріне тығылып қалды ма. Давай, давай, Кас. Мен Косой көріп қойсам дейін бастысы. Так, Джек келеді. Талан іздеп көріп көріп қой ма? Так, мына жерде біреу бар ма екен, а? Чё-то мына жерде біреу бар сияқты ма?
или жоқ па, что-то білмейтін сияқтым бар ғой. Эй, мыналар далаға шығып кеткен жоқ па? Даланы көріп келейінші мен қазір бар ғой. Қазір мен даланы көріп келейін. Эй, мынау есік ашылған ба? Ух, йо, айу, жоска, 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 базар жоқ. Далада жоқ, жоқ. Даланы көріп қоя жатады ғой, ема. Эй, мыналар қақайып қалды өзі. Эй, касой, что там деп отсын ба өзі? Эй, ана жақта біреу жүгіріп өткен сияқты болды ма, блин? Далада ма? Қас, қас, қас. Иә, далада біреу жүгіріп өткен сияқты болды, блин. Походу мен естіп болған сияқты, ішіне кіріп кетті керек қыз. Ай, ема. Ух, йо, ай, мен қас. Эй, Майкл. Майкл жүр қандай жерде? Майкл. Кете, Майкл, кете. Шығып кетті, шығып кетті. Эй, не шық, Майкл, блин, ема, Майкл, не істедің, Майкл. А, Майкл, ай, ема, сұмырай кесін, ема, Майкл, ема. What the fuck, Майкл, ема, сен жоқсы подставить жүрдің, о мені, ема. Эй, ойлашы, ойлашы, мен кәдімгі жектің артында тұрамын ғой, анық дейді, естен кіріп шыққан кезде өтіп кетеді ғой, екі рез менің жанымнан, ема, кәдімгі жоқ. Эй, оның бәрі финесі, деп ше қайдан білесің машина ішінде отырғанды. Йо, мәсе жоска подставить деп жүрдің ғой мен. Жарайды, ең соңғы табылдық қой, ең соңғы табылдық қой. Ладно, иә, иә. Ұтылдыңдар, ей, жігіттер, ұтылдыңдар болды. Е, қоя сал, мәні. Е, касой, нәрі. Әлі жүр. Е, прикинь, короче, касой қарасай, битем ол. Нәрі жүгіріп келемді көріп, маған отырамын да көліктің алдына шы. Сидит та ана жақтан Майкл келеді да, еще отырып отқан жерінен Джек көріп қояды ғой, отырып отқан екеуміз де пальтет ұстап болады ғой. Йо-ма. Иә, Майклдың кінәсі, Майкл бәрін құртты. Йо-майо. Ладно енді. Енді родныйлар сенің конкретно бар ғой, комментарий қазір жазып тастайды. Е, Майкл қандай адам екенін бар ғой. Жоска подстава его. Я кендер нахуй, я ему джиктер ему хочу сказать, я ему на. Давай уж танат кто ему юхтер. Я ю танат ты ему. Уж ты мне не двой нага нангин, я не жал пьян, ты мне двой нага нангин. Ал мы ники ага индар короче без ослайша, короче Джонни, Майкл, Джек, Касой, яхни Эдди Форбс, Джамбо, Аман, Коди Плей, Тюртем, Зарна и Сенечин, Джинал Уотермас, и Женеди Кордон, Керемет, Казахта, Осындай, Тылспахтар, Ойнады, Арна и Сенечин, Женеди сенен тек қана требуется етілетін родной, обязательно лайк таста, және комментарий жаз, обязательно арнаға тіркеліп кет, және жігіттерінде арнасына кіріп кетіндер, өздерінде оларда да прикольный видео бар. Сол себепті родной, я осылайша бәрі. Сенімен бірге болған мен Эдди Форбс, және біздің банда. Сау саламатты бол, бауырым. Келесі видеоларды көріскенше, сау саламатты бол, пока! Пока-пока! Пока! Давай-давай!